Boleh nampak makku? Boleh nampak makku? Nampak Iraq. Al-Quranul Karim dia. Belum. Nampak? Okey, nampak. Okey ya. Nampak. Okey. Okey. InsyaAllah kita okey, dah cukup besar. Okey, ni dah. Saya ambilkan daripada kitab I'rabul Quran, I'rabul Quranil Karimi, tulisan daripada Dr. Muhammad Mahmud Al-Qadhi. Ni yang kitab ni yang senanglah sebab dia tak ada beberapa jilid, dia hanya satu jilid saja ya. Ada yang kitab I'rabul Quran ada yang 2 jilid, ada yang 3 jilid lebih. Saya ambilkan yang senang, yang pembahasan dia tak panjang tapi mudah kita fahami ya. Dia 30 juzuk satu kitab ni. Dulu saya dah pernah beli untuk jamaah juga. I'rabul Quranul Karim. Ni. Kita masuk untuk surah Al-Mulk. Kenapa surah Al-Mulk? Ini permohonan daripada jamaah semualah. Ya, saya tak memilih tapi jamaah semua yang memilih. So Al-Mulk kita mulakan. Mungkin Al-Mulk ni selalu kita baca setiap hari. Ada yang amalkan, ada juga yang baca setiap seminggu sekali. Mana-mana boleh ya. Al-Mulk kita nak baca bila-bila masa boleh saja. Okey. Kita masuk ayat ke-6. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاشعا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. InsyaAllah kita akan kaji ayat yang ke-6 tadi. Walilladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir. Okey. Ini setiap ayat dia oleh pengarang kitab ni dia tuliskan ayat 1. Di sini ayat 1. Jadi satu perkataan, satu kata dia tasrifkan, dia i'rabkan di sini ya. Itu ayat 2 bawahnya, ayat 2, ayat 3, alladzi, tu dimulai dari alladzi tu, 3. Lepas tu atas, naik ke atas dia separuh ya, muka surah ni dia bagi 2 atau muka surah. Ini masih lagi 3. Lepas tu 4, ayat 4 dah kita buat. Ayat 5, walaqad zayyana as-samaa'a dunya. Lepas tu kita masuk ayat ke-6. Ni yang bawah sekali ya. Ayat ke-6, walilladzina kafaru bi rabbihim jahannam wa bi's adzabu jahannam wa bi'sal masir. Okey. Sebelum tu ada yang nak tanya macam mana nak tulis ataupun apa? Kami ada buku, Ustaz. Ada buku. Okey, yang tak ada buku? Ada, maksudnya dah tulis dalam buku lah. Ada buku dah. Alhamdulillah. Kalau macam tu saya
saja untuk terangkan ya. Kami tulis ayat dalam Ustaz. Okey ya. Okey. Okey. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang ke-6. Walilladzina kafaru birabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir. Kita terjemahkan dulu walilladzina, dan bagi orang-orang yang walilladzina, dan bagi orang-orang yang kafaru, kufur, ingkar ya. Diterjemahkan dalam bahasa Melayu dua ya, dua sekali, kufur, ingkar. Birabbihim, terhadap Tuhan mereka, ya. Oh, bukan kafir Ustaz. Macam mana? Kafir. Kafir, ingkar. Ada yang menerjemahkan kafir, boleh gunakan kafir. Kafir. Kafir, ingkar, kufur, ingkar, boleh saja. Kufur ni perbuatan, di sini perbuatan. Nanti kenapa diterjemahkan kafir, kenapa disebutkan kufur, itu bezanya nanti kita tengok. Ada jahannam, disediakan azab neraka jahanam, wa bi'sa, dan itulah seburuk-buruk, bi'sa ini seburuk-buruk, al-masir, tempat kembali, al-masir, disambung bawah, yang bawahnya. Okey. Ayat ke-6 dia masih ada kaitan dengan ayat sebelumnya. Walilladzina kafaru, walilladzina, kalau kita belajar sebelum ni walilladzina, wa dia terdiri daripada wa, li dengan alladzina, tiga ya. Wa sendiri dia apa i'rabnya, apa dia kedudukannya di sini? Haraf ataf. Haraf ataf ni dia kata sambung kalau dalam bahasa Melayu. Ataf, wa artinya dan. Dia tak ada apa-apa, tak ada function apa, dia hanya menyambungkan ayat sebelum wa. Ya, ataf. Bahasa kita ayat kata sambung. Tapi dia mesti ada kaitan Ustaz kan kalau wa atau ni. Mesti ada kaitan dengan ayat sebelum. Ya. Wa tu ya. Okey, selanjutnya selepas wa kita akan jumpa li. Lilladzina. Artinya apa? Bagi. Li sendiri bagi ya. Li tapi di sini tak dituliskan. Li sendiri adalah bagi. Li. Lepas tu alladzina. Orang-orang yang. Alladzina, orang-orang yang. Orang-orang yang tu apa? Dalam bahasa Arab dia dinamakan isim mausul. Isim mausul. Mausul ni apa? Isim ni apa? Isim ni benda. Mausul ni apa? Mausul ni untuk wasala, menyambungkan ya. Isim mausul. Wasala yasilu artinya menyambungkan. Menyambungkan apa? Menyambungkan dengan benda selanjutnya. Jadi dia tak boleh berdiri sendiri, alladzi. Artinya yang saja. Tapi kalau alladzina maka ada sambungan dia yang apa? Maka di situ yang kufur, yang kafir, mausul artinya menyambung. Wasilah ni kata dasar ni Ustaz. Wasilah. Wasilah ni daripada mausul ya. Asalnya wasala yasilu. Okey. Mausul disebut isim mausul, dia alladzi artinya yang, orang-orang yang itu. Di sini alladzina maka dia jamak alladzina. Ya, alladzina orang-orang, berarti lebih daripada satu. Alladzi satu, alladzina ramai. Alladzina. Kalau dua alladzani. Jamak ya, di sini jamak isim mausul jamak, tapi di sini tak tuliskan jamak, dia menyebutkan jamak muzakkar. Jamak Muzakkar.
Mudzakkar, jamak mudzakkar ya untuk lelaki. Mabniyun. Nah, di sini mabniyun nih bacanya mabniyun ya. Atau mabni boleh juga nak baca mabni panjang boleh atau mabniyun. Ada dua pembacaannya mabniyun atau mabni. Nah, mabni artinya apa? Tetap. Mabni itu tidak berubah. Jadi alladzina selamanya akan alladzina, tak boleh alladzini. Ya. Alladzina tetap menjadi alladzina. Bila-bila masa pun dia akan tetap alladzina, tak boleh alladzinu, tak boleh. Ataupun alladzini. Maka dikatakan di sini mabni. Isim mausul dia mestilah mabni ya. Mabni. Mabninya apa? Kalau kita bincang pasal i'rab maka kita tengok baris yang terakhir setiap perkataan. Baris yang terakhir itu na. Ya, alladzina. Maka mabni ujungnya baris apa? Alal fathi. Tetap dalam keadaan fathi. Fathi itu apa? Fathah. Fathah itu apa? Atas. Nah, atas kalau bahasa kita baris atas. Dalam bahasa Arabnya fathah atau dipendekkan dalam i'rab menjadi fathi. Fathi ya. Fathi itu bukan pembukaan di sini ya. Artinya kalau dalam i'rab fathi itu artinya baris fathah. Fathi, alal fathi. Jadi dia dalam keadaan tetap berbaris atas bila-bila masa pun. Alladzina baris na tersebut ya, yang ujung. Nah, lepas itu disambung fi mahalli jar. Fi artinya dalam, mahalli keadaan. Jar itu apa? Baris bawah. Fi mahallil jar. Tetapi ditambahkan lagi dia mabni, dia tetap dalam keadaan fathah dalam kedudukan baris bawah. Kenapa disebut baris bawah di sini jar? Jar sebab ada li. Ya, ada li di depan, lil ladina. Sepatutnya alladzina. Jadi walladina, walil ladina itu ada 3 wa, pastu li. Li itu haraf jar. Alladzina isim mausul. Maka li tersebut adalah haraf jar. Nah, di sini tak ditulis haraf jar. Nah, maka alladzina ini dia berbaris atas, berbaris fathah dalam keadaan kasroh, dalam keadaan jar majrur. Nah, dalam keadaan majrur. Sepatutnya kalau dia tidak mabni menjadi walilladzini. Walilladzini. Nah, baris bawah. Ya Ustaz, jadi sepatutnya ada lagi waw, li, allazina. Sepatutnya ada 3 waw, li, alladzina. Tertinggal li. Jadi kita tambah li, li adalah haruf jar. Okey, saya cuba yang ini. Nampak skrin? Nampak. Wah, ini saya yang saya buat dalam Microsoft Word. Walilladzina. Wa itu sendiri satu, li, jar, ya haraf jar. Nampak haruf jar. Haraf jar. Nampak. Nama 6 tu nampak lah waladzina. Di bawah tu belum naik atas okey. Nampak aku? Yang atas nampaklah 6 waladzina. Tapi ada tulisan di bawah tu belum ya? Belum. 6. Belum. Okey ya. Kita sambung wasyibhul jumlah. Wasyibhul jumlah, apa syibhul jumlah tu? Dan syibhun itu artinya persamaan jumlah yang sama. Dalam bahasa kita jumlah yang sama. Wasyibhul jumlah yang sama. Jadi walilladzina itu dah dianggap menjadi satu jumlah. Ada wa
tambah li tambah alladzina, ya, wa campur li campur alladzina, maka dah dikatakan jumlah. Wa syibhul jumlah, dan jumlah yang sama atau jumlah yang serupa, fi mahalli raf'in, dalam keadaan baris rafa. Rafa itu apa? Marfu', dhamma. Oke, merafa sembah. Kalau merafa sembah itu berarti kita ingat bahwasanya tangan di atas naik, maka dia dalam kedudukan macam baris depan, ya, baris depan, atau dhammah atau marfu', ya, baris apa, baris depan, bukan baris atas, ya, baris depan. Jadi wasyibhul jumlah, dan jumlah yang serupa atau diandaikan walil ladzina. Nah, kalau dia menjadi rofa atau baris dhammah walil ladzinu, contoh ya, walil ladzinu, nah, maka dia adalah khabarun muqaddamun. Khabar muqaddam. Khabar muqaddam itu apa? Khabar yang diawalkan. Di akhir. Diawalkan. Nah, Diawalkan. diawalkan. Khabar yang diawalkan. Ya, khabar yang diawalkan. Semula, Ustaz. Oke, ya. Terang semula. Daripada syibhul jumlah, ya. Wa syibhul jumlah, dan jumlah yang serupa, fi mahalli rafa, fi mahalli raf'in, dalam keadaan baris depan, keadaan atau kedudukan. Mahal di kedudukan. Kita baru lepas maulid, bulan maulid, ada istilah mahalul qiyam, tempat berdiri. Tuh mahalul qiyam, dibaca sallallahu ala Muhammad, atau mahalul qiyam itu semasa berdiri, salawat dibaca semasa berdiri. Maka mahal di sini juga ada istilah mahalun dalam i'rab, artinya keadaan atau kedudukan. Fi mahalli raf'in, dalam kedudukan baris depan. Nah, jadi walil ladina itu kalau diandaikan, diseumpamakan baris dia hujungnya walil ladinu, ya, nu. Nah, maka dia sepatutnya menjadi khabar muqaddam. Khabar muqaddam itu apa? Kabar yang diawalkan. Adakah dalam istilah Melayu khabar yang diawalkan tuh? Tak ada. Oke, cobalah kita andaikan saja. Contohnya, ya. Ali menangis kerana terjatuh. Jadi khabarnya mana? Kerana terjatuh. Maka dalam khabar muqaddam tuh jumlahnya macam mana? Ayatnya macam mana? Kerana terjatuh, Ali menangis. Maka kerana terjatuh itu diletakkan di depan. Jadi itulah khabar, keadaan yang diletakkan dalam ayat pertama. Itu namanya istilahnya khabarun muqaddamun dalam bahasa Arab. Maka kedudukannya dia tetap menjadi berita, kabar, walaupun dia di depan. Itulah istilahnya. Ayat ini ayat ismiyah nih. Sebab ada khabar. Dia berarti ayat ismiyah dalam bahasa Arab karena ada khabar. Itulah walil ladina itu khabar muqaddam. Kenapa disebut khabar muqaddam? Karena mesti ada mubtada'nya. Maka kita akan cari mubtada'. Mana mubtada'nya? Mubtada' itu ayat pendahulu. Ali menangis, atau Ali menangis itu
mubtada, ayat pendahulu. Ya, itu. Jadi di sini Ustaz, wasbahu jumlah fi mahli rafa'ah ya. Rafa'ah itu sebab dia nak jadi khabar. Sebab itu dia, Karena kedudukan khabar dalam bahasa Arab mestilah dia rafa. Khabar mesti rafa. Kalau kita irokkan setakat fi mahali jar, kita tak sebut wasbahu semua tu, lengkap tu Ustaz. Sampai kat tu je. Tak ada wasbahu, jumlah. Boleh juga, boleh. Tapi dia kena ada letakkan khobar karena nanti akan jumpa mubtada. Oh ya. Dia akan mencari, bila ada mubtada nanti akan dicari mana khobarnya. Bila ada ayat permulaan maka ada ayat berita. Apa beritanya? Kalau ada berita tak ada permulaan maka tak lengkap. Kalau ada permulaan tak ada berita maka dia ayat tidaklah lengkap. Itulah. Dia saling menguatkan ayat khabar dengan mubtada atau mubtada dengan khabar. Okey, boleh? Kita pergi perkataan kedua. Boleh? Nampak skrin? Masih? Nampak ya, saya besarkan lagi nih, dah paling besar nih gambarnya. Saya zoom lagi, dah paling besar. Kafaru. Kafaru artinya apa tadi? Yang kufur, ya, kufur, kafir, ingkar. Sedang jadi apa fi'il. Kafaru, apa dia i'rabnya? Apa dia i'rab daripada perkataan kafaru? Dia adalah fi'il madhi. Kita belajar ada 3 fi'il. Fi'il madhi, fi'il mudhari, fi'il amar. Ya. Ada lagi fi'il majhul, ya. Mudhari majhul, madhi majhul. Tapi yang biasa kita akan jumpa yang 3 itulah, ya. Majhul pun ada kadang nanti kita akan jumpa. Tapi yang kita biasa ingat ada 3, madhi, mudhari, amar tu. Madhi dia kafaru. Kafaru termasuk fi'il madhi. Madhi mabniyun 'ala dhammi. Fi'il madhi yang tetap. Mabni itu tetap, tidak berubah. Tetap tidak berubah 'ala dhammi. Tetap dalam baris atau dalam keadaan baris dhammi. Dhammi itu apa? Dhammah. Dhammah itu apa? Rafa. Rafa, ya. Rafa. Baris depan tu kita guna ra dengan ru. Mana baris dhammah di sini? Yang berbaris itu mana? Yang terakhir yang berbaris, yang ada barisnya adalah ra, bukan waw, bukan alif. Ya. Ra. Ra itu barisnya apa? Baris depan atau dhammah, ya. Barisnya depan. Maka di sini dia dikatakan fi'il madhi mabniyun 'ala dhammi. Fi'il madhi yang tetap berbaris depan. Ustaz, fi'il madhi ni bila-bila masa pun dia mabni kan? Ya, fi'il madhi dia akan mabni. Macam isim mausul dia mabni. Dia tak berubah, tak boleh kafari, tak boleh. Kafara tak boleh. Kecuali nanti akan ada bersambung dengan musanna. Ya. Okey, kafaru madhi mabniun 'ala dhammi. Wawul jamaah itu apa? Waw jamak. Waw jamak, kita istilahnya ada jamak, ya. Maka waw jamak ni tandanya waw. Ya, wawnya mana? Waw di sini, waw
jamak, waw dan alif nih, waw dan alif di sini adalah wawul jamaah atau waw jamak. Dia adalah domirun mabniun ala sukun fi mahalli rafa. Domir ya, mabni, domir yang tetap ala sukun, berbaris sukun. Mana barisnya? Kafaru, kalau kita tengok Al-Quran, ada baris tak alif tuh? Kosong. Kosong, oke. Ada Atas alif kosong. ada setengah Al-Quran yang dia tambahkan baris sukun. Ada yang tak ada, maka dia adalah sukun, ya. Dia mabni ala sukun, kafaru, alif tersebut ataupun waw di atas waw. Sukun itu apa? Mati, baris mati. Nah, kalau sukun ingatkan makanan ya. Ya, sukun. Alif tuh, Ustaz, alif segigi itu sukunnya. Seperti Ya. kosong ya. Kosong tuh maknanya sukun. Ustaz, kosong tuh kan kalau tanda ziyadah ya. Macam mana? Tanda ziyadah bulat tuh. Ziyadah saja, ziyadah untuk menandakan bahwasanya dia tak dibaca. Ya, kalau Quran saya sukun itu dia tak bulat. Dia macam you ada ruang lah. Ya. Dia tak sapu bulatan tu. Boleh. Kalau ziyadah Itu. dia bulat. Bulat. Biji bulat lah. Ziyadah. Ya, banyak tanda-tanda mengikut Al-Quran itu keluaran mana. Kalau keluaran Madinah itu nanti tandanya lain. Keluaran Turki lain lagi ya. Oke. Tapi apa pun Ustaz, waw tu dia mesti sukun. Nah. Kalau apa tanda tu waw tu mesti sukun. Waw mesti sukun. Kerana apa? Kerana dia adalah di sini disebutkan kenapa dia sukun, karena dia adalah domir. Domir yang tetap. Dalam kita sambung fi mahalli raf'in, dalam keadaan baris depan dia sebagai fa'il, dia sebagai pelaku. Kalau kita andaikan coba rafa ya, kafaru'u. Kafaru'u ya. Contohnya kafaru'u, baris yang terakhir nih alif tuh kita bariskan u, kafaru'u. Maka dia adalah fa'il. Waw dan alif dia adalah fa'il, kafaru. Kalau dia boleh dibariskan atas, dibariskan depan, dia adalah fa'il. Tetapi karena dia domir, tidak boleh. Kafaru ujungnya ada waw dan alif yang tidak berbaris. Sekiranya dia boleh dibariskan berbaris depan, maka dia seperti kedudukan fa'il, pelaku. Jadi kafaru saja adalah perbuatan. Waw dan alif adalah pelakunya. Itu. Kafaru. Kita ganti nama ketiga. Betul. Domir tuh ganti nama. Ganti nama ketiga. Bahasa kita adalah ganti nama. Domir tuh ganti nama. Mana ganti namanya? Waw dan alif saja. Nak tanya, mengapa dia sebut waw al-jamaah? Kita sebut waw saja. Kenapa disebut waw jamaah? Karena pelakunya adalah ramai. Jamak. Ramai mana? Ramai itu menunjukkannya apa? Pelakunya ramai, bukan satu. Jadi kalau kita tengok ayat sebelumnya Aladina dah jamak, maka kafaru pun akan menjadi jamak.
Kenapa tak disebut waw saja? Kalau waw saja mungkin boleh menjadi waw ataf ataupun waw apa atau Atau ya. Atau maka kalau di sini disebutkan wawul jamaah artinya waw untuk jamak. Jamaknya mana tandanya? Waw dan alif. Kalau waw saja itu antara sama ada dia ataf atau kosam ataupun yang lainnya. orang-orang kafir, orang-orang kafir. Orang-orang kafir. Jadi kan bukan satu saja yang kafir di situ ramai. Mengapa kita kata fa'il? Fa'il, okay? Fa'il. Kita pergi mahlih rafa. Kenapa kita katakan fa'il? Domin duduk bersama fi'il. Nah, Jadi oke, kenapa kita katakan fa'il di sini? Karena fi'il mesti memerlukan fa'il. Fi'il mesti ada fa'ilnya. Ada perbuatan mesti ada pelaku. Kalau ada perbuatan tak ada pelaku, macam mana? Ya. Ada pelaku, ada perbuatan. Nah, itu, ya. Itu. Dalam kaidahnya bahasa Arab bila ada perbuatan mestilah ada pelaku. Kalau tak ada pelaku macam mana nak jalan perbuatan tersebut? Nah, dia hanya sekedar ayat saja. Maka tak lengkap jumlah tersebut. Jadi kita akan jumpa banyak kali berjemaah atau memang adalah sukuk fi mahli rafa-rafa'il ni. Dia akan selalu macam tu. Ribu-ribu kali. Akan jumpa beberapa kali dalam i'rab yang hujungnya waw dan alif di ujung daripada fi'il, maka akan kaidahnya wawul jamaah dhamir mabniun ala sukun fi mahalli rafa wa huwa fa'il. Ustaz, fa'il di sini hum lah. Ya, fa'ilnya hum, betul. Karena dhamir jamak. Hum, mereka. Allazina. Ya. Allazina. Oke, boleh? Jadi kita jumpa apa yang kita belajar dalam sebelum ini yang dalam kitab Quran, bahasa Arab Al-Quran, kita jumpa fi'il madhi. Lepas tu kita jumpa domir, ada domir apa? Domir untuk jamak mudzakkar. Di sini ya, jamak mudzakkar salim ataupun apa itu domir di sini. Domirnya hum. Ya, domirnya apa? Hum. Kafaru berarti hum. Kita jumpa juga isim mausul. Isim mausul untuk jamak juga di sini. Alladzina. Isim mausul kalau jamak alladzina, kalau satu alladzi. Itu untuk mudzakkar. Dengar wasbahul jumlah aja. Yang lain kita dengar mabni dengan al-fathah, dengan muqaddam khabar semua dengar. Ya, ada istilah baru wa shibhu makku ya. Shibhul jumlah. Wa shibhul jumlah. Dan jumlah yang serupa. Ustaz, yang shibhul jumlah tu yang mana satu? Ini yang walil ladina. Shibhul jumlah tu waktu atau lil ladina tu shibhul. Sibul jumlah berarti keseluruhan. Sibul jumlah itu keseluruhan. Keseluruhan. Walil ladina, wa campur li campur alladina, itu sibul jumlah. Karena jumlah di sini yang serupa ya, artinya jumlah yang serupa. Maka jumlahnya ada satu daripada susunan wa campur li campur alladina.
walil lazina tu wasbihil jumlah. Betul. Walil ladina adalah sibhul jumlah. Wasibhul jumlah. Jadi wasibhul jumlah tu bukan ayat, rangkai kata. Betul Ustaz? Rangkai kata. Jumlah lah, jumlah orang-orang yang huraiannya. Orang-orang yang dan orang-orang yang dan bagi orang-orang yang ada bagi di situ ya. Dan bagi orang-orang yang ada 3 perkataan wa li alladina. Dan bagi orang-orang yang kafaru itu jumlah lain, dia ismiyah, fi'liyah. Gitu ya. iya. Oke, kita sambung. Boleh? Birabbihim. Ini jumlah yang selanjutnya atau rangkai kata. Jadi kata yang terdiri daripada beberapa disebut rangkai kata ya, boleh atau jumlah ya. Birabbihim, asalnya bi campur rabbun campur him. Bi campur rabbi campur him. Bi di sini disebut ba atau ba, huruf ba atau bi adalah huruf jar. Bi sendiri adalah huruf jar ya. Rabbi. Ini ada Rabbi saja sepatutnya ya. Rabbi adalah isim majrur, tak ada himnya tuh. Dalam kitab disebut rabbihim, tapi sepatutnya Rabbi saja. Rabbi isim majrur. Apa artinya isim majrur? Isim yang datang selepas huruf jar. Maka dia wajib berbaris bawah atau kasroh. Kasroh itu bawah ya. Atas, bawah, depan. Kalau nak senang kan bawah. Atau orang kita nak senang, apa tuh kasroh tak tahu. Yang tahu bawah, karena dia letaknya di bawah. Tuh. Dalam bahasa Arab disebut kasroh. Isim majrur. Majrur itu artinya dia isim yang datang selepas huruf jar. Dan dia wajib berbaris bawah kasroh. Selepas Robbi him. Kalau kita nak baca isim majrur dalam kurungan tu, dalam bahasa Melayu dan dalam bahasa Arab, majrur bil kasrah. Majrur bil kasrah. Tuh, boleh. Bil kasrati. Bil kasrati. Dengan baris dengan baris bawah. Oke, boleh? Hum. Bi haraf jar, hum. Isim majrur, him. Him atau asalnya hum. Ya. Bila menjadi datang selepas jar maka menjadi him. Dia asalnya hum. Huwa, huma, hum. Dalam sifir tak ada kita jumpa him, yang ada hum. Huwa, huma, hum. Hiya, huma, hunna. Maka dia menjadi him sebab ada jar. Birabbihim. Maka dia adalah domir mabniun ala sukun. Domir mabni ala sukun. Itulah. Domir itu adalah mabni. Setiap domir adalah mabni. Ya, barisnya tetap hum. Barisnya apa? Sukun. Mana sukunnya? Mim tersebut. Hum atau him ya.
dia tetap berbaris sukun fi mahalli jar, dalam keadaan jar, dalam keadaan baris bawah. Kalau dia dudukkan dalam baris bawah, kita andaikan dia baris bawah, himi, contoh bi rabbihimi, ya, fi mahallil jar, dalam keadaan baris bawah, maka dia menjadi mudhafun ilaihi. Mudhafun ilaih. Dalam keadaan baris bawah, dia menjadi mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih itu apa? Yang bersandar kepada sebelumnya. Ya, yang bersandar kepada isim sebelumnya. Atau yang berkaitan dengan isim sebelumnya. Maka Rabbi adalah mudhaf. Him mudhafun ilaih. Apa dalam bahasa Melayu diterjemahkan Tuhan mereka. Nah, mereka ini kembali kepada siapa? Nah, kepada sebelumnya orang-orang kafir. Jadi him itu merujuk kepada siapa? Orang-orang kafir. Jadi Tuhan orang-orang kafir. Mudhaf ilaih. Tuhan mereka, ya. Rabbi campur hum. Rabbi campur hum menjadi mudhaf ilaih. Tuhan mereka. Jadi mengulang mudhaf. Nah, kita jumpa lagi istilah mudhaf ilaih. Kita dah belajar mudhaf ilaih. Bila ada dua isim, yang mana dua isim ni ada kaitannya antara isim yang kedua dengan isim yang pertama, maka dia disebut mudhaf ilaih. Cirinya apa? Dia berbaris bawah yang kedua. Contohnya yang selalu kita ingat dalam kitab Rasulullahi. Rasulullahi adalah contoh jumlah atau contoh ayat perkataan mudhaf dan mudhaf ilaih. Rasul sebagai mudhaf, Allah sebagai mudhafun ilaih. Artinya apa? Utusan Allah. Maka di sini artinya apa? Tuhan mereka. Mereka ini merujuk ke siapa sebelumnya? Sebelumnya berkata pasal orang-orang kafir, maka Tuhan orang-orang kafir. Ustaz. Ya. Jadi fi'il fa'il maf'ulun bih. Fa'il maf'ulun bih. Fi'il dalam susunan perkataannya jumlah fi'liyah itu ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ulun bih. Maf'ul ni dia macam kalau bahasa kita subjek, objek, predikat, ya. Subjek ni adalah pelaku, ya. Pelaku, fa'il. Objek ni adalah maf'ul, ya. Maf'ul. Dalam bahasa Arab, maf'ul dia boleh tidak diletakkan dalam jumlah, tak apa. Tak semestinya. Tak semestinya ada dalam jumlah. Jadi bila jumpa ada perkataan dalam bahasa Arab tak ada maf'ul, boleh saja. Itu sah saja dalam bahasa Arab, boleh. Yang tak ada maf'ul bih ni dia sulasi, Ustaz, kan? Dia tidak boleh rubah. Biasa dia tak boleh rubah, dia akan jadi dia sulasi. Sulasi biasanya.
mesti ada maf'ul bih. Biasa kalau dia ada tambahan rubai atau khumasi, dia memerlukan maf'ul walaupun dia maf'ul yang tidak nyata. Contoh maf'ul yang tersembunyi, macam itu boleh. Okey. Okey, kita sambung. Ya. Adabu jahannam. Adabu jahannam. Adabu di sini di-i'rabkan atau dijabarkan. I'rab itu kalau bahasa Melayu apa yang sesuai? Saya kadang susah juga nak sebut i'rab nih. Apa? Apa mak aku? Tapi i'rab tu tak ada lah. Sebab bahasa Melayu dia tidak ada benda tu, dia tidak ada hukum baris, hukum apa. Sebab dia lebih kepada hukum untuk kita meletakkan baris. Dalam bahasa Melayu tak ada, Ustaz. Memang tak ada. Kalau nak kita terjemahkan tu apa yang saya boleh berubah tak? Nak mengkelaskan perkataan tu boleh, tapi kalau kata nak terjemah dia direct, i'rab tu sebab dia memang khusus untuk penandaan baris kan. Jadi tak ada dalam tak ada ya. Okey, tak apa. Jadi kita gunakan i'rab lah biar kita ingat juga selalu ilmu tersebut, ilmu i'rab. Ini satu kaedah ilmu sendiri. Dalam biasa dalam pelajar bahasa Arab dia ada satu kuliah sendiri ya, i'rab. Maka sekarang kuliah juga untuk untuk jamaahnya. I'rab. Pelajaran i'rab, mata pelajaran i'rab. Mata pelajaran i'rab, subjek i'rab. Mata pelajaran tafsir, mata pelajaran. Okey ya. Ada tafsir, ada i'rab, ada tadabbur. Tadabbur, i'rab. Okey, kita sambung lagi. Adabu di-i'rabkan menjadi mubtada muakhar marfu. Tadi kita dah cakap ada khabar muqaddam. Sekarang kita jumpa mubtada muakhar. Artinya apa? Mubtada ni perkataan awal. Mubtada ni awal, permulaan. Muakhar, permulaan yang diakhirkan. Perkataan awal yang diakhirkan atau yang kalau nak senang perkataan awal. Adabu itu adalah perkataan awal. Adabu jahannam ya, satu frase ini, satu frase adabu jahannam ya. Kita ambil adabu jahannam. Adabu jahannam. Macam mana? Subjeknya diakhirkan. Subjek yang diakhirkan. Ya, subjek. Bahasa kita ada subjek dengan objek. Tapi bahasa Arab dikatakan mubtada atau perkataan yang di awal. Adabu jahannam. Itu mubtada. Karena dia mudhaf ilaih ya. Muakhar itu diakhirkan. Maka kalau kita nak susunkan secara i'rab yang betul, sepatutnya adabu jahannam lilladzina kafaru. Adabu jahannam itu di depan. Azab yang pedih bagi orang-orang yang kufur. Itu bahasa Melayu macam tu ya. Azab yang pedih bagi orang-orang yang kufur. Tapi dalam ayat ni Allah nak menzahirkan orang kafir dahulu, azab tu di akhir. Allah nak mengakhirkan perkataan azab. Jadi didahulukanlah perbuatan kufur tersebut, barulah datang azab. Walilladzina kafaru birabbihim adabu jahannam. Itu ayat Al-Qur'an. Tapi secara kaedah bahasa Arabnya adabu jahannama walilladzina kafaru. Atau kaedah i'rabnya macam tu. Nak dahulukan orang-orang kafir. Bukan azab ya. Nak dahulukan orang kafir bukan azab.
Dia nak dahulukan orang-orang kafir. Apa hikmahnya? Ada ulama yang berkata kenapa ada mubtada yang didahulukan, mubtada yang diakhirkan, khabar yang didahulukan, biar nampak di situ azab tuh tak didahulukan, biar nampak bahwasanya azab tuh perbuatan tersebut mendatangkan azab, bukan azab dahulu. Jadi Allah tak mendatangkan azab dahulu. Jadi bila dia dah betul-betul kufur, ingkar, baru Allah akan bagi azab. Atau hikmahnya dia macam tu. Jadi orang akan dikatakan kufur baru akan mendapatkan azab, bukan diazab dulu. Atau Ustaz, azabku bari depan bu tu marfu' tu isim ya, bari depan. Isim, dia isim. Mubtada mestilah isim. Isim berbaris apa? Berbaris marfu'. Baris dhammah tu azabu. Patutnya azabun ni Ustaz. Azabun. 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 Kenapa dia menjadi azabu? Karena dia adalah mudhafun. Tambahkan di situ mudhaf, dia tak ada mudhaf ya di situ ya. Perkataan mudhaf, karena mudhaf tidak boleh tanwin. Rasulullah tak boleh, Rasulun Allah tak boleh. Rasul mesti rasulu. Rasulu kena baris biasa. Baris dhammah, baris marfu'. Itu adabu. Kenapa adabu? Maka jawabannya adalah karena dia mudhaf. Mana mudhafun ilaih? Di mana mudhafun ilaih? Mudhafun ilaihnya adalah jahannama. Jahannama, neraka jahannam. Azab neraka jahannam. Jahannama adalah mudhafun ilaih majrur bil fathah. Kita sambungkan yang bawah sedikit. Jahannama mudhafun ilaih majrur bil fathah. Apa maksudnya? Mudhafun ilaih mestilah baris bawah. Rasulullahi, kalimat Allah mestilah baris bawah. Ya, mudhafun ilaih mestilah baris bawah. Tetapi di sini ada bu jahannama. Kenapa ma? Karena dia nama khas. Mamnu minas syaraf. Mamnu minas syaraf ni apa? Mamnu ni yang dilarang atau forbidden ya. Yang dilarang. Minas syaraf, daripada kaedah penulisan nahwu syaraf. Mamnu minas syaraf. Ada istilah mamnu minas syaraf. Artinya apa? Mamnu ni dilarang dalam kaedah penulisan nahwu syaraf. Jadi ada beberapa perkataan yang dilarang. Artinya apa? Dilarang berbaris bawah. Tak boleh. Jahannama. Kalau jahannama tak boleh, jahannami. Jahannama selamanya tak akan menjadi jahannami. Tak boleh dia. Mamnu minas syaraf. Macam Ibrahimu. Tak akan kita jumpa Ibrahimi. Tuh. Selama-lamanya tak akan jumpa Ibrahimi. Ya. Fir'auna. Itu nama-nama khas. Jadi nama-nama yang tidak boleh berbaris bawah. Mamnu minas syaraf ini biasanya tak boleh baris bawah. Tuh. Jahannama. Tuh. Selama-lamanya tak akan menjadi mamnu tu dilarang. Minas syaraf ini dari kaidah syaraf, nahwu syaraf. Jahannam. Contoh lain Ramadhanu. Ramadan, bulan Ramadan selalu kita akan berdebat
macam mana Ramadhani, macam mana Ramadhanu, macam mana Ramadhana. Jadi selamanya tak akan menjadi Ramadhani. Nawaitu shoma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhani. Itu tak boleh menjadi Ramadhani karena dia mamnu minas sharf. Dia akan menjadi Ramadhana ataupun nu saja. Kalau ada yang cakap Ramadhani macam mana Ustaz? Kita kena ingatkan lah, jangan salahkan dia, mungkin dia tak tahu lagi. Ustaz, kalau ayat azabun syadid. Adabun syadidun. Syadidun bukan mamnu minas sharf, maka boleh. Dia menjadi apa? Adabun syadidun menjadi sifat dan mausuf. Ma'at man'ut. Bezanya apa? Artinya ya yang mensifatilah, yang ada sifat dengan yang disifati. Kalau ini dia dua perkataan yang saling menguatkan. Yang menguatkan antara satu dengan dua. Jadi adab jahanam artinya adab neraka jahanam. Kalau adabun syadidun adab yang pedih. Pedih itu kan sifat berarti. Itu bezanya. Oke, boleh? Adabu jahannam. Ada soalan setakat adabu jahannam? Ada? Kalau kita nak sebut mamnu minas sharf di mana? Jahannama mudhaf ilaih majrur bil fathah mamnu minas sharf. Kalau nak sebut bahasa Arab. Boleh. Masukkan mamnu minas sharf. Ya. Mudhafun ilaih. Mudhafun ilaihi majrurun bil fathah li'annahu mamnu'un minas syarf. Li'annahu kerana. Ada li'annahu. Kerana mamnu' minas syarf. Mamnu' minas syarf. Mudhaf ilaih majrur. Bil fathati li'annahu mamnu' minas syarf. Takbil fathi. Sambung. Li'annahu. Tak sempat. Bil fathi. Kemudian Li'annahu mamnu' minas syarf. Li'annahu tak. Nanti saya coba tuliskan lah kalau lepas kelas ni macam mana tulisan li'annahu tu. Ya, bagus Ustaz. Saya jumpa kalau yang panjang tu saya disebut wa alamatul jarrihi al-fathah li'annahu mamnu minas sharf macam tu. Boleh juga itu yang panjang itu. Wa alamatul jarrihi dan tanda jarrihi. Maka maksud li'annahu tu dengan tanda. Kerana ia. Saya ambilkan buku ni karena pendek.